Mai, Zeme Naga Baptist Church Tamenglong ge. Puime leine hangge. Nto de se, Peter ge ze bam de lei, Mother's Day observe tew ze. Mina 90 plus, nearly 100 wang ze lamui. Kau gi lami chi mak ka, thank you lo boy. Thank you noi. Hai, thank you lo nai. Thank you lo, kau gi lami stop lei. Thank you lo, thank you lo. Hai, thank you lo. Thank you lo, thank you lo. Kau gi lami stop lei. Pem ram ne. Ni like ai tew kau de. Ane, kalam kalam ni. Oi. Haru la. Men society kang ne mai. Pem ram du, boy de lei. Aja men society gu president du da ni. Hai, thank you lo. Thank you lo nai. Thank you lo, thank you lo. Thank you lo, thank you lo. Nai, le ko ko la. Thank you lo, thank you lo, hai. Thank you lo. I, gu mi sa da. Thank you lo, thank you lo. Sipoi ngu dai si dang tu noi. Sing te di dia na. Thank you lo. Thank you lo, thank you lo. Sai, sipoi ma rei ne do lak ni. Hai, thank you lo, na. Gi gu mi start lei. Men sai team du kang. Ni like ai theu theu kau de. Hai, thank you noi. Thank you lo, thank you lo. Nupui, o te mak su lo. Thank you lo, thank you lo, thank you lo. Thank you lo. Hai, apa? Tolak tema he. Thank you lo, thank you lo. Hai da. Thank you lo, thank you lo. Kau gi lami start lei. Apa, thank you lo. Thank you lo, lu dai, lu dai lo. Thank you lo, bye bye. Thank you lo, lamui le, na heke ria lamui le, heke. Thank you lo, sidai, sidai lo, hem na. Thank you lo nai. Ai ya, ni Trust Women Society gu president pui da ni. Thank you lo. Thank you lo, la. Kebui gu ta ku de. Aige behind the scene gam tate ze bam di kang da, karem di kang da. Zat, zat te lo meri ni.